Bon dia, bon siman na nos Minister di Transporte, Integridad, Naturalesa y Asunto di nos Adultonan Mayor, Minister Ursell Arends, na señor Figaroa den sala, na nos miembronan di prensa, profesionalnan den sala, pueblo di Aruba, un y tur cu ta siguiendo nos a traves di e diferente plataformanan social, bon dia y bon bini den nos conferencia di prensa di Gobierno pa awe djaluna 26 di augustus pa aña 2024. Nos ta cla pa inicia y nos ta pasa palabra mesora pa Minister Arends cu awe ta bay elabora ariba bienestar di animal. Bon dia, Minister Arends, bon bini. Adelante cu informacionnan p'e pueblo di Aruba. Sandro, bon dia, un feliz siman. Un feliz siman tambe na tur e miembronan di prensa presente y a la vez tambe na señor Figaroa y tur e profesionalnan cu ta awe den sala cu nos. Mi cu ta awe den sala cu nos. Mi kier a yama un bon siman tambe na henter e comunidad di Aruba cu ta bezig ta volg nos a traves di varios di e medianan social. Manera Sandra a bisa, awe nos ta pa un momento hopi importante. Pakico? Manera awe nos ta kinanan pa anuncia un desaroyo sumamente importante cu ta relata na e bienestar di nos animalnan. Un ley nobo pa proteha nos animalnan. Na april ultimo, nos a anuncia cu Aruba pronto lo tin su propio Dierenwelzijnverordening y awe nos ta kinanan y cu hopi alegria mi por anuncia cu e prome version di e concepto di ley akinan ta cla. Y cu e version di ley akinanan nos ta cuminsa pa proteha nos animalnan domestico, nos ta pone abusadornan responsabel pa nan actonan di abuso y maltrato y nos ta structura e sistema di ownership di nos animalnan domestico. E ley aki ta e fundeshi pa asina nos por trece cambionan structural cu e resultadonan positivo pa tur animalnan domestico akinan na Aruba. E ley aki, una bes formalisa, lo aborda varios cuestionnan importante cu mester a wordo atendi cune no di awo, pero for di hopi tempo caba, pero por fin nos tin un luz na horizonte. Nos a contrata un wetgevingsjurist cu a bin ta asisti nos pa asina kinanan nos por a concipia e ley akinanan y awor kinanan nos ta casi cla, mirando cu nos ta cuminsando awor kinanan cu e consultanan y caminda cu nos ta dialogando cu varios partners pa asina kinanan nos por formalisa y finalisa e concepto di ley aki. E meta principal cu nos ta bay logra cu e ley aki ta e registracion di mascota via microchip lo bira obligatorio, ta obligatorio pa sterilisa bo mascota, registracion pa breeders cu lo mester cumpli cu standardnan specifico y regula cuido di animalnan y responsabilidad. Pa asegura e cumplimento di ley aki, aplicacion di ley lo wordo realisa den dos nivel. Uno ta e handhavings, pa loke ta trata e handhaving administrativo of e control administrativo, na Hulandes nan ta bisa e bestuurlijke handhaving. Ministerio di Naturalesa lo ta responsabel pa maneha e sistema di registracion di mascota y monitor e cumplimento di ley y regulacion pa garantisa bienestar di animal. Aki mester splica cu e diferencia cu e hondenverordening a duna solamente KPA e autoridad pa actua den ehecucion pa mira cu esaki, pero nos por a mira cu esaki no ta suficiente. Y p'esey mes, mirando e capacidad humano tambe y prioridadnan di cuerpo policial, nos mester garantisa orden y respet y p'esey nos a dicidi di haci e cambio akinan tambe y den e concepto di ley aki e cambionan necesario ta tuma lugar. Motibo pakico ta bay over na un bestuurlijke handhaving ta pa nos lo por equipa tambe inspectornan cu ta cay bou di Ministerio di Naturalesa, den e caso specifico aki inspectornan cu lo cay bou di DLVV, dus bou di Santa Rosa, pa asina kinan nan por tin e parti di control administrativo ora ta trata di e concepto di ley nobo aki, nan lo tin e control pa asina kinan garantisa e cumplimento di ley, pero tambe cu nos mascotanan domestico, tur mascota domestico lo haya e trato debido y e trato necesario. Den e casonan severo di abuso y crueldad y negligencia grave di animalnan domestico, e proceso hudicial lo keda cay bou di KPA y tambe OM. Aki nos lo aplica e strafrechtelijke handhaving, nos ta traha di cerca cu tur e autoridadnan pa asina kinan garantisa cu esnan cu comete e tipo di infraccionnan lo rindi cuenta na husticia tambe y di forma di rapidamente. Y pa medio di ley y regulacion nos lo stipula e procesonan tambe y autoridadnan entre dos tipo di infraccionnan comete contra e bienestar di animal. Nos ta den e fase awor kinan final di konsulta i ku tur stakeholdersnan públiko, unda ku den transkurso di simannan benidero lo tin diferente reunionnan pa asina kinanan risibí e sugerensianan riba e konsepto di lei pa nos por finalisá esaki. Tur input ta importante pa asina kinanan den e vershon final nos ta tene kuenta ku e input di tur hende den nos komunidat. Manera nos a bin ta hasi ku tur e konseptonan di lei ku ta wòrdu produsí vanuit e Ministerio Tino, nos lo hasi e konsepto di lei aki tambe aksesibel pa públiko, pa asina ki nan komunidat tambe por duna su sugerensianan òf manera nan ta bisa nan zienswijze, pa asina ki nan e lei aki por tin input di tur hende. Nos ta den konversashon e siman aki ku vários stakeholders, entre otro e veterinarionan, KPA, DLVV, Sentro di Kontrol di Kachó, e tur e fundashonnan ku ta traha tambe na bienestar di nos animalnan i tambe e fundashonnan i tambe instansianan den sektor privá. Akinan nos ta referí na ata, AHATA, ATIA, tur e sektor privá tambe lo duna nan input pa loke ta trata e konsepto di lei akinanan. Desde dos di sèptèmber, dus djaluna otro siman, e konsepto di lei lo ta available riba e wèpsait públiko dotaway, kaminda ku e ronda di konsulta nos lo kier duna komunidat nan ròl tambe di ta partisipashon, e partisipashon aktivo den e den e konsulta. I mi kier hasi un yamada di awor kaba na henter e komunidat di Aruba pa desde otro siman djaluna subi públiko dotaway pa asina kinana den e tab di konsulta bo tambe por laga bo sugerensianan i duna bo input pa asina kinana e konsepto final di lei ta karga e aprobashon, ta karga e input di henter e komunidat di Aruba. Tambe nos ta organisando dos anochi informativo, dos anochi di konsulta, tantu na MFA Savaneta i tambe na MFA Paradera. Esakinan lo tuma lugar dia kuater di sèptèmber na MFA Savaneta i dia seis di sèptèmber na MFA Paradera di seis or pa shet or di anochi. I di awor kaba mi ta hasi un yamada na e komunidat di Aruba pa tur ku kier bin risibí informashon i hasi pregunta pero tambe brinda bo input na e vershon final. Boso ta mas ku wèlkòm pa asina kinan huntu nos por formalisá e konsepto final di lei akinanan. E konsepto di lei ta tackle tur e problemátikanan ku nos a bin enkontrá desde ku nos a asumí e responsabilidat di ta e minister di bienestar di animal akinan na Aruba i nos ta bai garantisá ku tur hende lo mester kumpli ku lei i e lei akinan tambe lo wòrdu implementá den un lo duna tambe un fase transitorio pa tur esunnan ku mester kumpli ku esaki. Tambe lo tin e oportunidat di un overgangsperiode manera nan ta bisa. Pa asina kinanan komo doño responsabel bo por asumí bo responsabilidat tambe pa trata tur maskota i animalnan doméstiko manera nan mester wòrdu tratá. Den tur esaki nos no lo por lubidá tambe e parti di konsientisashon i akinanan pa kual motibu nos a kolaborá tambe ku Tai Figaroa kual ta un artista lokal i sigur basta famoso tambe i awor ke nos ta wak ku e tambe ta un animal lover ku tambe a join nos den e kampaña di konsientisashon pa asina kinan nos por konsientisá henter e komunidat di Aruba pa loke ta trata nan responsabilidat ora di trata ku nan animalnan, nan animal doméstiko kon esaki mester wòrdu atendí kuné. Promé ku nos kontinuá mi kier a pidi e control pa pasa e video i despues lo mi pasa palabra pa Tai Figaroa. Si bo ta stima bo maskota, kòrda kuid'é, dun'é awa i kuminda tur dia. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Sea un doño responsabel i amabel. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Dun'é awa, dun'é kuminda tur dia sin falta. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Perkurá pa tambe stima, ta famia tambe ta. Esaki ta un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Kuida bo maskota, stima bo maskota, take care di dje. Bon dia, bon dia, bon siman. Um, primeramente mi kier agradeci Minister Arends y full e equipo di, um, di Minister. Um, pa mi sigur un, un oportunidad grandi y um, pa trece mensahe pa cu e cuida bo mascota, pa stima bo mascota. Um, esaki ta un campaña cu. Pa mi ta un algo di curason, paso ami como un animal lover mi ta wak tur e cosnan cu ta pasa pafo, anto semper ta bisa homber dicon nan no ta haci nada of dicon nada no ta pasando. Anto mi ta feel esaki ta un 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 stap grandi den den e mehoracion y den e e bienestar di e mascota, pa pa siña cuida bo mascota, siña siña stima bo mascota, pa reeduca, sorry, pa reeduca henter e comunidad y pueblo di Aruba pa pa con pa trata mascota y con con eigenlijk nan mester wordo stima, cu nan ta nan ta parti di e famia, pasobra pa mi den mi mi persona mi bida personal, pa mi mi mascota ta asina importante y e ta e ta un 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 bestia cu ta trece asina alegria pa mi den den mi dianan moeilijk, ke men mi ta kere esaki ta un stap hopi importante pa pa pueblo completo Aruba di Aruba y mi ta atrobe gradeci henter e ekipo di minister y y let's go. E ta un un ko Eso danki no. Danki Tai Figaroa pa loke ta trata informacionnan pa loke ta bay ta proximamente concientisacion pa stima nos mascota. Adelante Minister Arends. Sigur Sandra, masha danki. Danki tambe na Tai. Vanuit e ministerio tambe nos ta sumamente contento pa loke ta trata e colaboracion cu Tai, mirando cu e mes a bisa e ta un animal lover y di e forma di e campaña di concientisacion tambe nos lo hiba e mensahe di hogar pa hogar, kico ta e responsabilidad cu cada un di nos tin den comunidad ora ta trata di atende pero tambe stima bo mascota. Y e meta ta pa inspira un cultura di empatia y responsabilidad serka kada un di nos, serka kada un di nos ku tin maskotanan tambe na kas. Mi kier a mantené kinana i habri e espasio pa asina kinan miembronan di prensa por hasi pregunta tambe. Danki Minister Arends. Nos ta bai over awor na e preguntanan di nos miembronan di prensa den sala. Adelante señor Espinosa ku e promé preguntanan aserka di. Laga nos mira si tin preguntanan riba e tópiko aki ku a keda presentá promé, i si tin espasio, nos ta bai pa siguiente temanan. Adelante, señor Thiel di Diario ku e promé preguntanan. Ok, Minister, bon dia. Relashoná ku henter e proyekto aki, kon ta pará ku loke en realidat ta e mankament mas grandi ku tin na rua, ku ta e kachónan riba kaya òf e bestianan riba kaya? Huber, mi ta kere sey un pregunta válido, si bo por a tuma nota, vanuit e ministerio nos ta kolaborando ku dos fundashon, tanto awa, kaminda nan ta konsistí di tres fundashon ku a organisá nan mes ku ta hasiendo kampañanan nashonal di steralisashon, pero tambe Paws United Aruba, kual ta konsistí di un total di 12 fundashon ku a uni nan mes huntu i tambe ta koriendo un kampaña di steralisashon i microchip nashonal. Ambos organisashon Durante e último lunanan tabata tin kampañanan durante wikènt kaminda ta sterilisá entre 100 kachó i pushi riba tur wikènt i di e forma akinan nos ta kontrolando e poblashon di loke ta trata kachó i pushinan riba kaya i di e forma akinan tambe mirando ku no solamente ta sterilisá pero tambe ta microchip nos ta registrá tur e kachónan i nos ta kòpel nan tambe ku nan doñonan i di e forma akinan mi ta kere ta e promé stap grandi kaba pa trese e poblashon bou di kontrol i mi ta kere ku loke nos ta hasiendo ta fortifikando e e esfuersonan di e fundashonnan i di e forma aki nos ta kere ta bai duna e resultado nesesario ku ku nos tur ker mira den nos komunidat. Dus esaki ta e kambionan ku ta tumando lugar kaba pa loke ta trata e konsepto di lei aki mes. E kambio mas grandi ta ku nos ta bai for di un hondenverordening kual ta protehá e ser humano pa un dierenwelzijnverordening ku ta protehá tur maskota doméstiko riba nos isla. Den e kaso ei ta bai tin un kòsten erbij ku bo ta bisa e pueblo tin di bai karga? Sigur ku si, e tin gastunan i pero gobièrnu di Aruba ta komprometé su mes, no solamente gobièrnu di Aruba pero nos ta wak ku nos ta hayando asistensia di tur otro fundashonnan manera Stimami, Sterilisami kual Bucuti, Hotel Tara Bucuti ta pone fondonan hasi fondonan available pa kore kampañanan nashonal, pero tambe nos ta wou vanuit ata tambe ta pone fondonan available pasobra esaki ta un problema di nos tur i kolaborando ku otro so nos lo por yega na tackle i solushoná esaki i mi ta kere esei ta duna mi e alegria tambe di mira kon tur e fundashonnan tantu sektor públiko pero sektor privá ta uni huntu pa atendé ku e problematika aki i es mas Hubert pa dis elaborá. Den e próksimo simannan lo desvelá tambe e komienso di un, nos ta kuminsá desaroyá un Animal Welfare Center na Kibaima i esaki lo bai ta remplasando e sentro di kontrol di kachó kaminda e ta ekipá solamente pa ocho kachó i kuatro pushi. Nos lo bai tin un fasilidat ku ta ekipá pa atendé ku un total di 80 kachó i 40 pushi. Dus di e forma aki nos a bin ta invertiendo, hasiendo fondonan available riba begroting di Land Aruba pa yuda tambe atende ku e problematika aki. Nos tur kier mira un un Aruba kaminda ku lo tin menos kachó i pushi riba kaya i esei ta loke nos tur a kompromete nos mes tambe pa hasi. Den kaso e personanan ku no bai di akuerdo Ya, kisas pa sterilisa o no tin tempo, no no a custuma caba cu e sistema di, ya, e bestia ta den cura henter. Lo tin un sancion pa e persona aki? Una bes cu e ley nobo bin na vigor, e ley nobo lo obliga cu tur hende mester tin sterilisa y microchip nan cacho. Y tambe si bo ta desea di breed bo cacho, lo tin regulacionnan, standardnan cu bo mester cumpli cu nan tambe. Dus esaki ta pasonan cu nos ta bay pa ancra e cosnan aki den ley. Pa asina ki nan tur hende mester atendé nan mes na lei tambe i mi ta kere esaki ta e partinan positivo ku ta bai mustra tambe dentro di poko un diferensia hopi grandi. Bon, una bes ku nos ta papiando di lei e ta algu ku lo para duro riba dje. So nos por kabi wak un videoclip kaminda ku lei ta bisa bo no bai ku kachó riba beach, ta nos tin un videoclip ku un kachó riba beach. Mi ta kere pa loke ta trata lei, Kachó ora bo ta kanda rònt ku nan, bo mester kanda ku nan ku leash. Esei ta loke e lei ta preskribí. I esaki ta kosnan ku lo bai wòrdu atení na dje tambe kuné. I pa loke ta trata nos ta ekipando e departamentonan ku lo bai tin mester di hasi e kontrol, dus e handhaving, nos ta ekipando nan ku inspektornan pa asina ki nan garantisá ku e lei lo wòrdu atení na dje tambe. Dus tur esakinan ta faktornan ku nos lo tene na kuenta. I mi ta sigur ku nos tur kier mira un kamin, un Aruba kaminda tin mas empatia pa nos maskotanan i esei ta loke nos kier logra ku e kampaña di konsientisashon. I lo tin un kontinuashon riba dje, dus ku lo propagand'é mas ke un website òf un email òf un Sigur ku si. telefon. Nos tin e konsepto di lei, manera mi a bisa awor den konferensia di prensa, e konsepto di lei Lo ta available riba publico dot away. Nos tin e Pet Registry Aruba tambe caminda tin e database central unda tur cacho cu ta microchip ta aparece riba nan tambe. Dus tur esakinan ta cosnan cu nos a bin ta inverti den nan den e ultimo tres añanan pa garantisa cu nos por traha positivamente pa garantisá bienestar di animal riba Aruba. I esei ta loke nos ta logrando, Hubert. E no ta algo ku gobièrnu di Aruba so por logra. P'esei mes nos tin un bon kolaborashon ku tur fundashon, ku tur instansia ku tambe ta dediká nan mes pa nos logra esaki huntu. Danki, Minister. Danki, Hubert. Danki, Minister Arends, pa e kontestanan. Nos ta kontinuá ku nos siguiente miembro di prensa den sala. Adelante, señor Espinosa, ku e siguiente preguntanan pa Minister Ursell Arends. Minister, awe mainta Shetor nos a habri cu un situacion di locual tabata un walkout na locual ta Stichting Algemeen Bejaardenzorg Aruba. Tur tres saba na nos isla den un accion di dos ora. Con minister ta mira e desaroyo aki? E personal ta keda remarca cu tin falta di personal, falta di material como tambe nan ta urgi pa tin mas dialogo. Mi tambe a tuma nota, mi a wordo informa door di tanto e directora y raad tambe di e situacion aki y mi a ricibi e carta di SEPA. Mester tene kuenta si ku desde 2017, ora a bai over na e output subsidie, gobièrnu di Aruba no tin relashon ku e trahadónan. Dus nos no ta dunadó di trabou. Esaki ta algu ku ta rekardá Saba. Mester bisa ku tur fondo ku e trahadónan ta ta tin pendiente pa dékadasnan kaba Tur e fondonan aki a wòrdu duná na Saba pa asina por a kumpli ku e trahadónan. Es mas, si mi no ta erá, nan ta e promé òf un di e promé instansianan ku a haya e fondo di indexering tambe e aña kinanan. Dus, tur esakinan ta kaminda ku nos ta den good standing ku nan. Loke mi a komprondé ta ku e e spanning ta bini ta pa añas, pa kaba Saba a bin ta hanter. Segun e landsbesluit nan mester cumpli cu un total di 230 kamber, pero Saba a bin ta hanteer cu nan tabata tin mas of menos di 200 kamber y awor aki na e directora nobo ke bay di 200 kamber pa 207 y esey ta crea e spanning cu por ta no por tin e ekiponan of e toolsnan necesario pa eherce y tin un tekort na trahador, pero esey ta algo cu Saba y e gerencia y raad lo atende hunto cu nan trahadornan. Pero si nos a duna nan di indikashon kaba ku si mester material, nan lo mester laga nos sa pa asina kinan nos por yuda nan invertí tambe den esakinan. Pero nos ta komprometí pa garantisá kuido di kalidat na tur adulto mayor na Aruba i Saba ta risibí fondonan di supsidio di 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 gobièrnu di Aruba i nos lo monitor e situashon aki di serka i pa asina kinan nan yega na un solushon. Minister, e rapport tambe cu tin pendiente para e tempo caba, para e luna caba, scucha cu e ta kedando cla poco poco. Con leu e rapport aki ta? Con si mi no ta hera, minister a priminti nos cu pa september e lo keda cla, nos ta na fecha? Mi awe mainta ora e situacion aki a a cuminsa tuma lugar, nos a puntra caba pa e fecha exacto ki dia nos lo tin e rapport aki, pasobra nos tin cu djis ricibi e concepto final awor aki nanan. Mirando cu tur partido haya chens caba pa duna nan zienswijze of e hoor e wederhoor pa loke ta trata riba e concepto preliminario y awor ki nan tur partido a haci esaki, loke falta awor ki nan pa e concepto final y mi ta kere y nan caba lo duna indicacion di direccion cu tanto Saba pero tambe gobierno di Aruba mester bay pa sigui atende y kisas inverti pa garantisa cu Saba por brinda e servicio di calidad cu nos tur kier mira. Minister, riba e tema di transporte públiko e poko tempu pasá minister a remarká ku tabata tin diálogo ku taksistanan. A fiha un fecha kaba pa un siguiente reunion mirando ku ya kaba ta kere den fin di siman a sali lokual tabata e publikashon di e MB den e Landscourant a pone ku e taksistanan ta sinti ora ku Di un manera of otro atrobe no ta bai of duna oido na e grupo di sinku taksistanan den union ku ta bezig ta bogando pa trek in esaki. Ami ta kere pa loke ta trata union di taksi ta nos, esei ta e uniko vereniging ku tin mas di shen miembro ku a keda den dialogo ku gobièrnu di Aruba. Loke ta pa loke ta trata e MB, awe mainta segun mi señor Espinosa bo a wòrdu spliká kaba ku e MB ni ta di 31 di juli te awor kinan nan ta publica den Landscourant, pero esakinan ta conoci na tur e taxistanan caba. E siman aki lo bin un MB nobo cu lo duna tur e clarificacion riba e MB anterior cual ta esun di traspaso y loke a palabra cu e vereniging di taxistanan. Ayer anochi nan a haya un email caba caminda nos ta bisa nan cu nan proposicion pa loke ta trata den e MB nobo. Un di e proposicionnan of loke lo a bin den e MB ta cu lo bin un comision independiente cual lo analisa tur peticion di traspaso individualmente. Wel den e MB nobo kinanan loke e vereniging a propone ta pa duna en bes di tres persona hacié cinco y duna e taxistanan dos asiento y ayer anochi e vereniging a haya un email, un carta pa informa nan cu nos a acepta nan proposicion, dus moving forward nan lo tin dos participacion, dos for di cinco asiento den e comision independiente cu lo analisa tur peticion di traspaso pa wak si e minister ta actua den un forma Irazonabel of razonabel ora atendé ku petishonnan di traspaso i loke tambe ta bai bin den e MB nobo ta ku tur e tur e advisnan ku lo bini tambe lo wòrdu hasí públiko. Dus tur e advisnan pa traspaso lo wòrdu hasí den un forma di transparensia aktivo. Transparente y publico tanto pa Parlamento pero tambe pa henter e pueblo di Aruba. E ta un tiki diferente di locual ta e approach cu e cambio di locual ta introduccion di ley di locual ta cuido di bestia. Pasobra einan si ta tin manera dialogo ta habri ta publica riba publico punto awey caba adelanta cu ta bay haci cambio. Mi no a mira esaki prome cu juli cu a tuma lugar los di un reunion cu un cierto grupo di taxi cu a sucede kiden pero no ta tin nada publicamente despues di e mocion. Pa awoki ku a pone riba Público punto awe i laga mi bai puntra kon kon ta ku e gevoelensnan efo. Por ta esakinan ta diferencia di opinion ku ami ku bo por agree to disagree, pero mi a hiba dialogo desde januari 2022 ku e taxistanan i ora mi a bai sala di parlamento nos a mi a mustra tur e ocasionnan ku mi tabata tin dialogo ku nan i pa ora ta trata Oportunidat igual, esei ta e tema prinsipal pa loke nos ta para p'e, i ora ta trata ora e tema di korupshon, Bo no por hiba dialogo riba corupcion. Mi integridad no ta negociabel y esey ta loke mi a splica tur e taxistanan tambe y di e forma aki nana mi a procede. Y awor aki nana lo bin claridad riba e prome MB pa loke ta trata e traspaso y esey mi ta kere tambe lo crea claridad pa tur hende y nos lo sigui traha padilanti pa garantisa un transporte publico cu ta sostenibel, un transporte publico cu ta accesibel pa tur hende y mas cu tur cos tambe un proceso di ley cu ta husto y ta integro. Esey ta loke nos ta keda focus riba dje. Mescos, den weekend mi a tuma nota cu bo a haci un filmacion y bo a acerca turistanan y localnan tambe cu ta haci uso di Arubus. Den Arubus mesun cos, a bin cambio den gerencia, a bin cambio den raad, gobierno di Aruba a pone fondonan adicional. Loke bo a encontra, loke e pueblo y e turistanan a bisa bo, ta cosnan cu no a bin ta desaroya di ayera. Ta cosnan cu a bin ta tuma lugar pa hopi tempo caba y nos ta alocando e fondonan pa haci cambionan drastico pa garantisa cu transporte publico ta bira sostenibel y accesibel pa tur hende. Y den e proceso ey nos ta na e momentonan aki. Minister, den kader di integridat e ora ei minister a menshoná vários biaha ku a yega di bati na porta di e outoridatnan, pa lokual ta e loke minister a enkontrá. Ken ta e outoridatnan ei spesífikamente? DTP, OM, Korps Politie Aruba, Divisie Algemene Recherche, Landsrecherche? Serka ken minister a bati na porta? E outoridatnan hudisial konserní ku mi mester a informá, nan a wòrdu informá. Mi a bisa tambe ku ami no ta bai kon bisa, intermediá òf mi no ta bai stroba investigashonnan andando. P'esei na e momentonan aki mi no ta divulgá kual ta e outoridatnan, pero mi a informá tur e outoridatnan i den ful e proseso akinanan kiko ta e stapnan ku mi ta bai tuma. Pa lokual ta e maneho di Aruparking, mi a kombersá ku direktor di Departamento di Impuesto, mi a kombersá tambe ku Minister di Finanzas aki den mes. Entonces nan ta sinti ku kisas no ta algu ku Aruparking por traspasá e proseso di boet pa e Departamento di Impuesto. Bai overbelast e departamento. Tin un otro manera ku minister ta mira un solushon pa esaki? Pasobra aki ta bai tin un problema ku e handhaving. Bo tin stickers, bo tin vergunningsnan, pero no tin un manera ku bo ta bisa oke, mi ta bai boet sierto persona, anto mi ta bai kobra e boet di esei. Tur esakinan ta bai wòrdu atendí kuné i klarifiká dentro di poko. Mirando ku na Arubus nos tin e CFO kual ta e persona ku a asumí e kargo di ta e direkteur di Arubus den momentonan aki. Dus e kambionan ku nos a hasi algun tempu kaba na Arubus kaminda bo tin dos direkteur, un CEO, ta e Chief Executive Officer, i bo tin e Chief Financial Officer. Dus e CFO na e momentonan aki a rindi e responsabilidat di dirigí e kompania. Nan ta hasiendo hunto ku e rat, ta hasiendo kambionan tantu na Aruparking i Arutram. Dentro di poko nan lo sali públikamente pa anunsiá kiko tur ta e kambionan i sigur pa loke ta trata parkeo, tambe mi ta premirá ku lo bin kambionan ku na final di dia ta pa garantisá e órden di parkeo ku nos tur kier mira den sentro di siudat. Dus mi ta kere ku si bo tin un tiki pasenshi, dentro di poko e kambionan aki i e reorganisashon kompleto di Arubus lo wòrdu anunsiá. Tin perspektiva kaba ken lo bira e direktor? A ta skucha un tempu señor Nubu. No, e manera mi a kaba bisa bo, na e momentonan aki e direktor finansiero ta Jean Pierre Kelly. El ta asumí e rienda pa liderá e kompania, pa bin ku kambionan i raad i huntamente ku nel lo mester hasi e proseso pa asina ki nan yega na un direktor nobo pa e kompania. I mi ta kere ku na final di dia nos tur kier mira un transporte públiko ku ta bon organisá, ku ta aksesibel i ku bo por dependé riba dje tambe. I esei ta e prosesonan ku lo bai enkaminá. Dentro di poko nos lo anunsiá tambe proyektonan pa Arubus na San Nicolas, konhuntamente ku mi kolega Minister Geoffrey Wever. Dus tin perspektiva, tin kosnan positivo na kaminda pa loke ta trata Arubus, pero transporte públiko en general tin perspektiva di kosnan positivo ku lo tuma lugar dentro di poko. Di un pa dies, Minister, kon stabil, segun bo, e koalishon ta? Manera mi ta kere bo ta puntrando tur mi koleganan minister e mesun pregunta aki nana. Nos koalishon ta na e momentonan aki stabil, nos ta traha na bienestar di Aruba, p'esei mi ta para aki nana, pueblo di Aruba a duna mi e konfiansa pa mi por traha na bienestar di di henter Aruba, na interes general, i esei mi a komprometé mi mes pa hasi tambe. Dus ami ta focus pa hasi loke mi a komprometé mi mes ku e pueblo di Aruba. Minister ta preocupa cu minister Glenbert Croes actualmente tin vari dia ausente riba nos isla. Ya caba tin rumores nan ta core for e ta na Venezuela. Segun mi no ta era binti pico dia cu no a bin bek. Tin algo pasando? Bo sa, mi ta kere tur nos coleganan ta tuma vakansinan regular y ora minister, si mi no ta hera, mañan minister Glenbert Croes lo tey bek den Conseho di Minister y ora enanan nos lo scucha con su vakansi y su periodo di ausente bay. Pero ami no ta preocupa, ami ta, af ami no ta papia pa otro minister, mi ta papia pa mi mes, mi y kico mi ta sinti y kico ta e trabou cu mi tin ta haci. Kisas ta algo cu bo mester puntra su mesun persona of puntra su coleganan di partido. Danki. Danki Minister Arends pa tur e amplio contestacionnan. Yegando poco poco na e prome parti, na e final di e prome parti di nos conferencia di prensa di Gobierno, nos ta pasa palabra un biaha mas pa Minister Arends pa nos por scucha un declaracion di ciere acerca di e topico cu a keda presenta awe mainta. Sandra, masha danki. Mi kier a gradisí na tur e miembronan di prensa pa e preguntanan sigur ku ta relevante na e tema aki, pero tambe na tur e otro preguntanan. Mi kier a gradisí Tai tambe pa su empeño i tambe su tremendo kolaborashon pa huntu nos por trese e konsientisashon nesesario na henter e komunidat di Aruba ta kon mester atendé i anda ku nos maskotanan. Sigur, stima bo maskota ta e forma di salida ku nos kier pa krea mas empatia, pero tambe krea mas responsabilidat serka kada un di e habitantenan, serka kada un di e siudadanonan di Aruba ku tin un animal doméstiko komo maskota. I sigur mi ta sumamente kontentu di e kolaborashon. Mi kier hasi un yamada na e komunidat di Aruba pa kòrda dia kuatro di sèptèmber nos lo ta na MFA Savaneta pa asina kinan ku e ronda di konsulta pa loke ta trata e konsepto di lei di bienestar di animal, dus dierenwelzijnverordening. Dia seis di sèptèmber nos lo ta na MFA Paradera. Bini, buska informashon, dialogá ku nos, interkambiá di ideanan pa asina kinan e konsepto di lei final ku lo yega sala di Parlamento tin input di tur e siudadanonan di Aruba i sigur tur input lo wòrdu konsiderá tambe den e konsepto final. I pa finalisá, sigur e parti di konsientisashon i nos ta komprometí pa sigui mehorá e relashon ku tur stakeholdersnan ku ta aktivamente hasiendo esfuerso pa protehá nos animalnan i mi ta sigur ku e implementashon di e lei nobo akinanan di animal lo marka un shift signifikativo pa loke ta trata e loke nos ta abordando ta e bienestar di animal akinan na Aruba. Mi kier a gradisí henter e komunidat di Aruba ku a sigui e konferensia di prensa awe mainta i deseá kada un di boso un felis siman. Danki Minister Ursell Arends. Asina nos yega na e parti final di nos prome parti di e konferensia di prensa di Gobièrnu pa awe djaluna 26 di ougùstùs. Nos ta gradisí Minister Arends, señor Figaroa, nos profeshonalnan di sala pa tur informashonnan presentá awe aserka di e tópiko di bienestar di animal. Danki na nos miembronan di prensa. Nos ta klausurá nos prome parti i nos ta bai prepará nos di dos parti di konferensia di prensa huntu ku Minister Geoffrey Wever.